this is a recording of the Welsh version of The North Wind and the Sun, as found in the booklet, The Principles of the International Phonetic Association. The version has been read by two speakers. The first, a native of Llanerchymer, a village in Anglesey in northern Wales. Yr oedd y gogleddwynt a'r hael yn ymddadlau pa un oedd y cryfaf, pan ddaeth teisydd ymlaen wedi ei amwisgo mewn mantell glyd. Cytunasant i ystyried y cyntaf a orfodau'r teisydd i ddiosgu gof yn gryfach na'r llall. Yna chwythodd y gogleddwynt a'i holl egni, ond po fwyaf y chwythau, mwyaf tyn y plygau'r teisydd i mantell amdano. Ac o'r diwedd, rhoddodd y gogleddwynt i fyny'r ymdrech. Yna tywynodd yr hael yn gynnes ac ymhen ychydig eiliadau diosgodd y teisydd ei mantell. Felly gorfu'r gogleddwynt o adef mae'r hael oedd y cryfaf o'r ddau.